Kecapi enak nih. Aduh, belum pelatuk makan kecapi. Duh, mata ngantuk belum ngopi. Aduh. Gurih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Apa Tom? Ya, sehat. Kenapa? Ada apa nih? Lapor. Duduk dulu kali. Duduk siap. Nah, ya Teh. Santai aja. Kayak gue sendiri. Hah? Kayak gue sendiri. Oh, bukan bengkong. Ini kopi segini dong, Teh. Mau ngopi? Hah? Bentar aja lah. Orang dapur lagi ribet ya. Hah? Ya. Lu apa batuk ya sakit? Ini keras banget buat apa? Kopinya. Ini ngerokok, Masya Allah Teh, ya miskin amat rokok aja gak. Emang juga? Iya, ini rokok tuh. Barang perempuan, bawain. Aduh. Nah. Udah isep kopinya? Ya isep rokoknya. Ini ngerokok dulu nih Teh ya. Ada apa ini ngomong-ngomong, ya, kita dateng kayaknya serius banget. Ini Teh. Emang ada yang ngomongin? Hah? Ya ada, kalau nggak ada ngapain kita ngomong di sini Teh. Ngopi dulu kali ya? Iya. Kopi aneh itu. Ini bisa minum. Ya, tadi dulu lah. Masa juga ente minum kopi aneh ngisep rokok. Jadi jauh ini. Kan main. Aduh. Ngomong-ngomong ente mau lapor apa ini? Oh iya, jadi lupa. Ini Teh. Iya. Kan sekarang lagi zamannya lato-lato tuh. Oh, lato-lato. Iya. Nah, ini mau lapor nih Teh. Katanya sih dapat kabar burung, apa burung kabar? Hah, kabar burung? Iya Teh. Kabur dong. Ya kalau disangkar mah nggak kabur lah. Oh. Terus gimana itu? Iya, katanya warga kita nih ada yang punya lato-lato mahal katanya, seharga Mercy bisa itu. Ah, yang boneng. Buset dah. Makanya katanya, dengar-dengar sih begitu katanya. Siapa tuh yang punya? Hah? Lato-lato. Siapa sih orangnya? Saya kok gua kagak denger-denger sekali. Ini korek dulu Teh. Lu nggak tahu Teh? Begini makanya lagi musim lato-lato kan gitu juga nggak tahu harga yang mana yang punya lato-lato seharga 1 M ember apa M apa ini yang jelas dong. Dia begitu. Ya kali 1 ember jadinya. Ya kan warga kan banyak nih. Yang punya lato-lato kan kita kagak tahu yang mana orangnya, yang seharga mobil mah siapa ya? Ya makanya kan saya justru itu makanya warga kan belum pada ngelapor ini yang punya lato. Harusnya didata yang punya lato, kenain pajak warga. Banyak kan yang data itu nenek-nenek. Buset, itu mah janda. Nenek-nenek yang lapor banyak loh. Kalau lato-lato yang seharga gitu belum nih siapa ini? Iya maksud gini Teh, kan kalau misalkan gitu kan kenain pajak, kenapa? Mengganggu tuh, sama gua lagi sakit gigi. Nah. Buset, main lato-lato depan rumah gua. Kalau masalah pajak mana nomor satu. Justru itu makanya aneh nggak tahu ini siapa ini. Makanya lu punya yang lagi ente kan punya terbuat dari apa sih itu lato-lato? Aneh mau tahu? Apaan? Terbuat dari apa sih? Nanya aja lah sama abangnya langsung yang jualan. Siapa? Gue sih dengar dari burung, kabar burung. Katanya sih kabar burung ini, kabur itu mah kabar burung. Ya kalau burungnya dikandangin banyak kabur lah. Oh, iya. Dari si, aduh gue namanya lupa apa. Jali apa siapa? Oh Jalu. Oh Ki Jalu. Iya itu yang palanya yang punya. Tadinya namanya Jali. Emangnya dia punya lato-lato? Makanya karena punya lato-lato jadi Jalu. Udah banyak duit dia Jakarta. Kemarin katanya lato-latonya ditawar sama kolektor. Gitu. Maksudnya kolektor nyari lato-lato bukan nyari motor. Ah yang boneng. Ya buset. Tanya aja apa orangnya. Selidikin suruh telepon. Orang mana sih? Buset, warga lu kagak tahu. RT ngapain aja di rumah aja emang. Lah kan saban harinya dia kan ngorek-ngorek beling mulu. Mana punya lato-lato yang seharga 1 M. Namanya orang mah Teh, nasib orang nggak ada yang tahu. Iya, nasib orang nggak ada yang tahu. Cuma kalau kita kagak punya nasib, ya orang nggak ada yang tahu. Kan begitu. Aduh. Udah dah, lu cari anak buah lu dah tuh panggil. Masa siapa? Apa kita langsung ke rumahnya? Ya ini uyup dulu kopi, sayang-sayang seduhin. Nah, kopi berdua, kopi berdua. Buset deh, lu kalah sama warga, warga punya mainan lu kagak. Kaki bau buntelan. Kita minum kopi yang Dasar. buntelan. Aduh. Udah. Ya udah kalau begitu kita cari orangnya di mana tempatnya. Sekarang nih. Besok. Ya sekarang. Ya dulu lah, ngopi dulu lah. Cepet cair ini urusan. Oh, iya itu mah. Kalau sama duit lah cepet Ya, ya. bukan main masalah duit mah jangan ditanya. Ya, berangkat lah. Siap, siap. Eh, udah lapar rumah, baru rumah mau jalan. Rek, apa? Ayang Beb. AA mau jalan dulu ya. Buset. Dek. Mau ngomong tahu nggak? Kita mau ke rumahnya. Kita takutnya nggak ada orangnya di rumah. Ini kan nyelidikin, Teh. Kalau orang yang tahu ntar diumpetin. Ini gimana sih, Teh? Ah, Ya sekarang enggak, lu pernah lulusan Intel emang, Teh? Bukan Intel, Hansip, Hansip. Kayaknya tingkatan dikit banget ya. Ayo. Nah, dia nih lato-lato nih yang udah go internasional sekelas Cristiano Ronaldo, Lionel Messi aja mah kalah. Buset nih gara-gara ini nih bisa kebeli gua 1-2 kampung nih bisa kebeli sama ini. Kemarin aja banyak juga sih ya yang mau nawar. Tetep gua nggak kasih mau berapa harganya. Kalau janda mah, gua kasih dah, gua kasih aja. Kalau namanya janda mah. Iya. Apa coba lihat tuh? Emas. Emas ini. Juga nih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Iya nih, Teh, nih orang ini, Teh, nih. Ngapa? Nih orang ini. Ngapa emang, Teh? Kemari. Set. Ada apaan kemari-mari? Orang lagi main lato-lato apa? Bener kan kata gua, Teh. Ente punya lato-lato. Lah punya. Masa harga 1 M. Lah iya nggak ngeliat tuh. Astagfirullah. Dari emas. Oh ini dia. Ya ini dianya. Kan kata gua. Mau beli RT7 juga bisa ini. Kan main. Ini emas beneran apa emas? Emas. Emas ini. Bang, Ya. mendingan buat gua buat anting bini gua, Bang. Itu bulat, buset. Buset. Lah, ini mah buat giwang bini Bisa gue juga kebeli bisa. ini. Namanya 1-2 kampung bisa kebeli. Emas buat main gini yang buat gua. Kagak, udah kagak, kata kagak. Nah gini aja, ente mau jual berapa ini? Kagak kalau lu orang yang nawar mah. Ada janda nggak, Teh? Ya, janda lagi kan. Ya elah tuh yang namanya gua lu tahu sendirian. Janda mah banyak. Ntar ada urusan. Yang penting kalau ini cair, janda 10 juga Nah, kebeli. itu maksudnya. Yang penting cair dulu. Ada no kolektor. Ada. Ada. Jandanya bener ada. Ada. Yang boneng lu. Bukan boneng lagi, ini mah udah jadi bokir. Buset. Awas lu kalau bohongin gua lu. Ini kolektor yang nyari. Tapi monyong-monyong begini, Teh. Bukan monyong-monyong, bok. Aduh, Ngapa lagi? ngomong-ngomong. Oh iya, tapi ngomong-ngomong begini gua lu bohongin kagak nih? Ini tampang gua ada tukang bohong apa penipu? Kagak sih. Emang nggak pernah jujur. Kalau tampang mah penipu ada. Iya, itu. Ya diangkal lu pada. Kalau sama RT gua udah gak ada percayanya. Orang duit 500 perak aja masih tilap, bagaimana yang gede coba? Ya, itu kan nggak ketawa. Lah, kemarin aja gua berebut duit. Dia yang ngambil. Preak. Ini ngomong-ngomong jadi kagak nih kolektor mau marahin. Bener ini yakin. Kayak gini, Bang. Yang dari Timur Tengah malah. RT begini. Ini kan kampung itu meresahkan nih, lato nih. Iya. Ini saking go internasionalnya. Aduh, go internasional, go kali Iya. satu. Ini kalau nggak mau jual mau dikenain pajak sama RT katanya. Loh. Nah justru itu, lu kalau punya lato-lato lapor dong Oh, sama gua lapor, sebagai bukan. aparat keamanan. Lu kagak ngormatin gua. Bukan janda aja lapor. Lu nih, gua harus selidikin dulu nih emas apa? Emas lu kagak percayaan ini emas warnanya aja tuh udah emas-emas. Lah ketimbang warna mah Ada. banyak. Makanya kita timbang dulu. Berapa nih beratnya? Ya, mau ditimbang? Ya iya dong. Tak dulu mau nimbang-nimbang aja. Dan kan bentar lagi orang Timur Tengah datang. Mau nyari kolektor. Emang tahu rumah lu Teh? Kau. Dari mana? Zaman sekarang mah ada Google Map, tenang aja. Oh, rumah lu sama ada di Google. Kagak ada. Ya pokoknya Aja begitu pokoknya mah, timur Teh. tengah dah, mau timur dari tengah ke, mau timur dari mana ke? Aduh, Teh. Mau timur dari pinggiran ke? Ini lagi nyari. Tapi gue sayang banget, serius teh. Ini gue sayang Lu banget. sayang mana, bini lu apa lato-lato? Bagaimana bini? Kan gue lah nyariin janda, ngapa jadi ke bini-bini? Ini Kan berarti kagak ada Ini gua. lu kalau jual 1 M 10 janda kebeli. Mau Dewi Persik, mau siapa? Dewi Persik udah janda juga ya? Lah emang ikan main. Eh, lu kagak. Bisa kebeli. Lah lu kalau lu jual. Tapi kan ini kan kena pajak. Gua dong yang ini. Jadi gue kudu lapor nih kalau main ginian sama lu. Lah iya, ini kan bukan sembarang lato-lato. Berarti gue bikinin kakak juga dong ini untuk keluarga. Wajib itu. Lah iya lu harus punya Kakak, KTP sama sertifikat. Aduh. Jadi Kenapa jadi sama aja PA punya begini? Udah bang, kasih aja RT biar aman. Eh. Saya mau ngurusin nggak? Ngomong-ngomong, Oh. punya gue barusan. Begigi, Nah, gigi gue kalian lagi. begini. Ah, Aduh. Kalau misalnya mau dibikin ini sertifikat, sama aneh ngurusin. Begitu. Iya, tapi kan ada pajaknya juga. Lu apa-apa pajak. Lah, ya, ente apa-apa. mau ngeluarin, Ya, mau bikin sendiri silakan. Sebenarnya gue sih sayang banget ya, tapi ya udah dah, gue ngormatin aparatur negara. Jadi mau dilepas nih? Iya teh, nggak apa-apa deh. Serius? Serius teh. Deal. Ini deal deh, deal. Deal. Ya. Ya udah. Ah. Deal ya. Nih jandanya kapan mau dikirim? Ya secepatnya sih kalau bisa biar gue ada yang Tidak, ngurusin. gua mah nggak tahu urusannya ya, pokoknya ya. Oke, sip. Ntar udah Udah, kelar kalau sama gitu. RT dah. Ya, gua pamit ya bang ya. Iya. PT. Emang enak loh gua kibulin. Kalau gua jual kan lumayan ini bisa buat kawin lagi sama si Rodo mah janda sebelah. Yang penting mah cair urusan. Emang enak, gua cipuain dah. Enak aja lu mau cair-cair. Komisi gua mana udah bilangin? Ente minta komisi? Nah, lu kalau nggak dari gua nggak tahu lu. Ente buat apaan komisi? Saya udah diem-diem aja, gua mau nonton dangdut. Buset, bener-bener RT gua bisa mau 1.000, 2.000. Ah. Yang penting dapat. Udah gua balik ya. Balik. Waduh. Kayaknya nih roman-romannya gue dikerjain ini sama RT sama dia itu berdua. Aduh, kenal lagi aja gue dikadal-kadalin. Aduh.